Nilip constituency along kedo Chokihola PWD IB ahem kedamtang ningkan 30 sose pen sorkar ahin pen thangnat kelang mate ave kirui kasemar phrui kavedet ajok non abangke kiru thu anlo. Lasi bangso IB ahem puthot ave kirui kasemar pon thu phrui ra kepamat thuji aphan rat ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kachari bom ahut kekim kerangpon Chokihola PWD IB ahem kedo pen ajok angtan pen kevang atum joike pen sanglonglo. Bonta kedamtang penang aningkan pen sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum thangnat kelang kavedet ajok non abangke kahingno thuji anatsi chingbedun bomlo. Bangso PWD IB kemesen ahut abangke inglong ahavar pen kevang arat atum ahem chile un-edet ahut ke laso ahem alongsi boha setame dolonglo. Kedamtang apor ahut Chandrakanta Terang Karbi Anglong Autonomous Council EM kekhi bom ahut ke laso ahem along vangbom. Bonta pini arni abangke bangso ahem adut akahumri adam abang kavedet ajok chainong aroi, hanbe aroi asonsi chemandetlo. Non amat labangso PWD IB ingrangsu ajoine kepalang meji aphan pura IB along saiphu Mohon Hanse amethang akhei adat pensi bang throksi atum aphan arni pen paklemsi kepangthai kepamat klempon bomlo. Lapen Chokihola PWD IB alongle adang kadokave chiri ingkoi do pusi pherangke athengno ningjepon. Habit dona dokok apotsi pangthai pen nangji pulo, nelitum aphan hajira nang-arnilo, nelitum hopta hini ba jung dolo nelitum dak hajira lo chongda anang. Loksi amethang tangka pensi nelitum. Nangtum akam keklem bang ko-an? Nelitum akam keklem pini bang throksi do. Arnisi ko-an hajira lo nangtum keklem? Pharo-hini ra phokep. Nangli men chethan ma? Neli men chethan, neli men Humai Teron. Lahai klem nangpo nangtum thanlo alangli. Inut arta kedo abang, lapen itum aphan kadokave setame Nilip ahum purti kachinghon apotsi Nilip arat aphan kanghon apotsi lahai setame klem nang, itum aphan nangthanlo lahelo. Labangso IB kekim komantu ningkan alongsi kimlo? IB kekim abangke lake penang anaji dinglo ningkan 20 ta soselo no. Laso penang an. ASDC do ahut di. Oh, ASDC kedo ahut pen klemchot pen akam lo. Lasi Nilip ahavar along prapjin pen KAAC kachari atum labangso PWD IB ahem ave kirui thuprui nangkaselam vekji aphan rat pen kachiningri padopon. Dak isi kesiksak dokoklo. Neli dak 1997 si nang transfer Chokihola sub division along. Ladak pen aphrang ke PWD abang ke me-o ho. Phrang phrang a-EM atum ladak loksi vangvanglo. Arleng ethe atum an ladaksi vanglo seta la penang an aningkan dolo repairing kave pen ajok ke building anta heno-etlo. Non ke repairing ke dorkar lo. Ke non muster roll ta aphrang ke bang 30 do, non ke ajahak atum ke retire lo, ajahak atum ke thi dolo, amatsi non ke do ke bang pho lo. Anke campus anta ingram-etlo. Si kadokave nelitum ahut pen ke staff hoi tangka chirungpo, lasi building anta habit anta kepanpanlo. DC dotik ahut, sorkar dotik ahut pen labangso IB pima dak Jonto Rongpi, Holiram Terang, lapen kaprek kaprek a-EM atum setame ladaksi dobomlo, bonta non Congress lapen BJP asorkar atum ladak thangnat ta kelang ave. Lasi nelitum mathalo, lasi Mohon Hanse alangli methang pen nelitum aphan nangpingkhatlo alangli. Nelitum methang hum purti lo, labangso block along IB. Nelitum methang pen jongsi dak kedo kesang adim pangthai thil pitang le bang kaprek akhei atum ke nangpangthai pipelo. Laso kematha pensi alangli 120,000 apoisa khoros si lahai thengpi pine tem ta alangli pilo. Lapen la kangram chai sitame alangli lahai papanlo. Lasi ilitum non kedobom a-CEM Tuliram Ronghang sitame lahai abangke ilitum block Nilip laso IB sitame nangtheklong nangji. Lapen lahai Karbi Anglong konatsi kachingthur asai jongsi klem nangji pute lahai ta alanglitum kamatha pon nangji. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.